Omanchumuliri mbuyemono nande hochora gitesen kyao nambe yemo ase amangana amaya anda amangana wateka asobwango nigonte to manchumuliri lero iga nakwira mpaka ase omochi onyamache nere sub county ya Kisii county tole ase a ward okuna Masige West ward ase konyakana gotabana esanduki yomonto kwete netogete ase mbarabare roche Roiga nigo tuikiga kwene kia na kwenengia nga nekenenga amangana yaiga na bali bunariga yekire gutieka kobana nekenenga esanduki ya tokire ase mbarabare roche gaiga at the same time esanduki eyo nabebwate enyamaime nande chinyama nchisia keri ase nseme yiga omwancho morigeri if you see ase magana gaiga montara bange bachire kwene kia nga nekenenga amangana na baliga wango sana ndamona David omo chief assistant chief David ndakara tuerera sinini David Rashid ara tuerera sinini na kiba kenyorengane yiga ingonyora na kiyekana mpaka yacha kobaiga chief mbia mona se ogotwanchira ko kagaiga krokende ko jitambulisha majina yako esa marieta igongoro kwa Dickson Rashid Omaywa igondo mu assistant chief we orogongorwa nyabisesa location na bono igongwa kitiase ensemo ya gyonse sublocation kero mugambi orengororo iga beto gusira emambe ya rero abaminto nabona nyaro mondo kosana karongwa gresi minomo oyo mobwa batureti bane ogonta binga esanduki yo monto ya tokire angena mbarabare na roche awona korabwango mono namnyoka bakororo nabona ikana nyorange sanduki nero na kanyamankare ime na ali moino iga ali kanyamakande nkaro agakeiga ntoko manyabono gekora ntoli bae ditito disenga ne yengombe ne yomondo bona boto bwate kisungu muguti agu na into tosinyire nga kitoko kora igo abaminto bali bara iga muroje na babwato mondo ko munene usiye ito yonse bonde gende kiria sokere usiye ito na mondo ko munenga abarogi bado mbarogi mbanto baja bona boto sinyire ntokanye tabasi ediko runyamache ko sekuru nyangoso bago chabache ko forensic audit barolenga mobiro yo enyameye ne yomondo ne yengombe tumanya ko liginga chikari buliti chijare tegenteka mbarabi bona basiri na buranya gotobo maene banyare kurigereria banyare ko rujungusi yabo akero kende chief nakuburi swali siniga ayuna kwarigerie ekofiniro se sandukieri kero kende ayebuna munya bantu gosubune chief kwabere kwa kokora abantu bao do you thinking esandukiga ya tinde kirwi gostetra tinde kwa tumetina ukira una kyora tebe gurenganeyo inje muno monto kero nkorigereria anda ke nabonda atwaro botantanu because esanduku ya tinde kiro monto nebwate cyara machiaye neye karanko nyerigereria tinko nyara gotabautiza ayita na babara asibi gosemba asibi bono tinko nyara ko manyanga ya tinde kire agubono na kinga nyira tabaseidi baje bakore uchunguzi yao right mwancho muri Inka TV natural live kurwa ase orogongo iga nagotebi rwanya match inko ndaturukwana monaba abaitana niwe orogongo riga nabora arwa mangana bara arwa kurira kwabo ucyasengana buneye iga metinga mwancho muri ringa yankoba naye what kind of ingana oranyare kurusia na koira guchisiko gari Urende nchiko kwa namo naba abanyakenyero bande teunaki bakwana samarieta ngoro kwa Daniel Mochoge kurwa iga gyonsari na boto bwato gukumya konene wetra selling ane ria jira sokogosa gekora ekenyore gigito tali bono litanga ntwalira mangana iyo amangana ya nande umuchibo ito na harara bwango iga toganyirete gero gitara moto tarabe kumugambi igo ngosabanga abantu aminte tabiye bayetige egekogera kinyoro gito yakianinge kinyoro kia ngitagere komenya mune kinyoro kebe egekogera iga igono kosoko na sabantu aminto abakurunya machi abaweta iga abegotwara bosoko bone sana yonko boringa abantu aminto nyitabi yeroro bachenchie egekora chinga kichaikire bachenchie bamurige monenya sae onye mwenya bantu okote twege nga mwenya bantu okote kartwarire obo maene nga egento nkeretira iga roche na hende tutana koregenega connect mono ya kogosia se gusiengi bana baga kogosina kenyengima yongo sabanga abantu aminto bagyonseri obotoero libo bororo na hende mumonchokere mwirane sinya sae okuna kogosaba kwane nchebu na abantu aminto kerokende watebuna agente ketari tangani kyaro kanire kerokende ninyorenki ndiri akorkanete nandi na kiarenge egenteke
egiakorekante oise nyomba yomo asanti boito oyorare David Nyabuto ekebusingi atogete ororo ase omwaka orio eta igo omogambi ekere kebusingi akota matukata toigo omogambi akaba okorara igo na ige kaba okogosoko nene ekoera egente eseke sabrokeseni yaite ekine kia kona giakabere ande twarorire tukarora ekebusige keniarorire kebekire omochibo omogambi naende twarorire esanduki yaretiru ase ekenyoreke naende toganyerete gochora obogambi igo ngosaba ng'abanto baminto gaki ase mwabeta tiga tochenchie torwa ase tore bono togende ase engaki buna ekogenda tobwate omonchokera omono nyasaye chingaki chiakoreki chiaerire ekio nakwo ekenyoro gekobori. Right, asante sana wanchomo ligeri tiango nande tura kwana noyo gaiga Samarieta Samarieta Moses Omemba semojeje igonde fire cheta tene chamalia sublocation ona ichanire korora giseke kiabeire kiesanduku yatukira nchino yomo nari kubwatana no mugambi obeiro kurara urengo mwasan chief nkwago yo minta karate banga kibusingi atugete bu mugambi amaine kerogi atugete na intuntu arwarete na inde paka noni chinga sarende kiagara nchino yomo nari kubwati umugambi lakini yesenge njo yo miroberia nyasaye ngatuka nganyoranga na tigaire igo bono kero nare gatendo kenga muneke na banatwara ubwoba na inde kororanga na inde mucheso rio bete so mugambi wito na inde no royo chakire genteke ekina kikiaro kanire bono gikorongo obugambi oburi gyonseria sublocation nchitingo tebanga sanduku ilinga tali muntu ulengo kyaro yonyerete nabwate nia yaye na inde kero tukurigirie kiagera ntuntura twara mugambi bono ntuto kusinga ne vitizo bigo korugo ekera abakari kubuno obugambi ekera bobwe njenari gosabalinde nga singe chitora ntuntu bwati bumanyi tiga serikali iche chunguse gentokeria ekera tumanye nga kegende kyonse sublocation ingereki nchama oni ane na rayo kero kende ase omorigiriria okori etigari ngana kiora kwane uchasomo gusio mugimakera engane yiga yaraikire kirase mono mambi yatoka kurende social media nchiro yaikire kirase aibuna elder wekinyoreke nkiora kwane magantana ndase omo assistant chief ncheo ndara gosabaiga undu bwasi ukare korore gento kengaiga tiga pagende batige na ende ntu genteke ne bitiso ukera kero tukurigereria ntu abagusi nege ntokorora furaki tukomuneke lakini bono mubere tolime lakini bono ntu twalo sabanga tigango chungusia korubuya nono yo kare gokorebi pagende batige ekere tukinie ense yaite county yaite ya Nyamachi sub county yaite ya Nyamachi. Right, asante sana mwanchumureri maigantara chukwana na assistant chief tumanye ayanda mange guchime go senkyara tebi abana kinyoro borongoro iga nigontagete ngina ne ri konde liga gose nafasi iga ochia somura ri onne ukabere indnere achukwana na bali bande bekenya kinyoro bali na keko mwanchumurigereri we channel ito Enka TV emambie iga twikirega somo cyo igo Nyamache ekaroro cy'abanyakinyoro bari iga bange sana asobonge yatoranyora maoni ya sabanyakinyoro babiri batatu eri batweresebna ngi kiabaga iga na inki kiga nga kibara bumba ngana kibara kwana igoro yeri ngane ligari yaba wona mambie torega no mungwana yomo tochiko kwana nera atwerese aya inarali kurwa sekinyore kiga kiamasige Westward akikoro kwikyaba nenje ngoro kweserieta Isakondimu kurose kinyoro kya Yonseri ri yabo village. Thank you. Nki ayora kwana igoro yesanduke iga na nkiora kagere kiaba mbaribanyere taga iga asemambiga yaboniga na endi kwanyora bali iga nikiora erese mu gusinkire keke. Empuya mono seri swarigia nde twara ire toko tabogeranga sanduke yutente ase omugambe bwana gwamba entu twamnyoka kera tuika se tende yo twanyora omugambe no aro omugambe Rashidi no aringe ekera twarigerire twanyora sanduke ina amana berororo kirende twato gorigere eri twanyoranga esanduke yo ngoro kona tera koragasi lakini ando koranga nyama nere rime ige gente kitokumeti abagionse tukumeti enyama eigoro chere ime ayekoro chibuna watabuna sanduke yo watabuna ekaronye ligereti na bingi buna tutumegeti nenyama yoro cho ere imenga kyanyoroje enyama yo kera toko tamakonyegereria okoranga nenyama ebucheri na ndebono andake torre tushikora ande nyama andere rense ebwekere ne ngaseti to
twamba korang'ana ye bucha ribo nande to maete kente kono ya tosinyire Kiora tebe abanyakenyero bamino na ondo kurigereti mambiga yaboni. bono igongo tebi bali bonsi batorigereti bo mambia bono iga ono bo bonene bwa tonyore gionse sublocation ne ritongo to mogami no to nera ga ike kento turatena ki no kolema na ndirende tikatorangana ki ba okura ba egerto me koranga kitoko declaration Akikorko. Ngoro kucheni mora. Yes, Jen Morana ito tebe angonki oroche mambiga yaboni ga ujumbe nga ikwanya ora kole na ande nga kiora kwani igoro ye lingani ligali abeire mambiga yaboni. Jeni gonare ngasenka ya nena rangerwa mono muturetione yagera nasokwa gontebi ngachine tinchito kali eseke wanda yeskuru ntoko ne getambulizo okominyoka goje yagera ntebi ngan egento kiabeire moina no mugambi no ari tigatora ikororo bono tigatora amanya na inche narumaega na mubwati nacha kurigereria na nyorire ngani sanduku ekorekana yo monto enyamero rero tingomanya ngani yebucheri gosine yo monto kekogera na nakorore yo monto bono no tora iga muno mugambi amone majority no erororo erigereretie kumetie kenyoreke nigo tu akumirimo na gekogera nigo tora bakristo aige kanisa yonseri Biya kabisa ekero kwana igoro ye sanduku yari na kwanyero ririga ayekero roche ne tumegete gosine nya gose ne nyame yere ime ekero nye roche ngakyo ora kwande igoro ngane riga na ekenyoro buna gwa kwana nga gwate bwo chikori gichinet motuletiere na gote bigoro ngane gose konya taranyimanya motuleti ni gateba ngatigara ikakorora yagera na inche nabwati inche korora ngange koneki giakorekanire ase mambi abono kero na ikirondigereti nge sanduku eriere igateraroreka ngane tumegete lakini ebinto birororo nigo twakumiri. Alright, muligereria ne lingana lyo stua sana lingana lyo kumi sana asante sana mongina tigaga iga assistant chief bwekenyoreke iga Dickson Rashid nera ratebe Dickson. Yes. Tima itiko se omo chief bwekenyoreke iga naro gose ngaki nayo tendereta gose omo chief era naro omo chief worogongorwa Masi West location naro ne riataraika iga kenyoreke ko gionse sublocation igonte neto nkwa acti robuno mu assistant chief nje gondo mugambio nyabise sublocation wone mambi ya lero nabona kirwisi mine motureti no yomo ongeresa nga esanduku na berero cha iga se kinyorugie kerobe igigo toka gionse sublocation obwango mono namenyoka naiko na kero mochibo nesimi na kero modio mwesisio nesimi na kero modisio nesimi bantu mana ine mambi be manacha na ikira na ba report yonsi na ali report yonsi munere na batomera bono kurwa gutwakira ba DCI simi ekere bache kokoro uchunguzi abo because bone gendeke intubu na ntubu ati ubo manyo bonene turachunguse DCI igonjerere gocha echunguse etobo manyinga ngikiagendereta alright kero to korigeri bya gochime muna mwanya bantu abantu baitobe kenyoro kya gyonseri ebituko byara abeire kenyoreke mugambi orengo orendo yosirete bona singwa akiti ekebusi nabo gya togete mwae nyomba nyaro kenyenyire kerusiri iyo mugambi agakora siku 2 nera agakwa. Alright, kero gwatebire nga igobuna boni ayo kwa represent mugambi osirete ogwaktia bono umugambi oiga osirete nga kiasirete mugambi oiga arwarete buna malaria akaenda nyagitari no monginoye bakari nyagitari roje nyomba basike tonde tayo olengeka ogwataboneke busingi atogete nyara bono esikia yatirete ntokumanya ekara nyomba kiasikire kiabungira abanyagitari barenge bona kera abana bajigoje mambe yema banyoreke kuri nyagitari wacha bakanyoreke busikire nyaragu nali bagiteri yogi tukamenyoka obuna bagambi twajeto tukakajibicha tukatubeka report umonyo mugambi ukari nyagitari ende abantu bekanisa mbajite bakasambeke busikire. Alright, noko tebanga igasaya borogi boro tinko nyara go verify ko kara tima itimorogi lakini ende bituke bikara bigo choma eteli semwaro liko bituke bikwe nyabikora kananga ekebusiki yachire kyatokire mu mugambi nyomba mugambi ochiro okure esanduku yachira esanduku tuma tingene yotindika abantu na neche yo mugusi ngonya gotebi gutorenga bagusi nkoli bara abantu nto godi nawo sigenteke paka to accepting aki bona bagusi korukane ngo tawdenga bagusi na barogio nkoli bara abantu nche morogi nanya komorora lakini ende sanduku matuma tingene gotindika abantu bona kara yato karocha nani na mante gotindika bona tumisire nga rocha no muntu yaje gotindika no yo ruete korwai bona batu bwato botantanu wake kwetire sanduku yere gaiga nani ne bwate nyama ime enyame bono ntori ba eriti ntori yo bo bisaba bobo chenu turanyare ko nyepima ntubwati bipimiro nakekara tokanyita basi iri bagocha bakonyeira banyeya para ya serikali epimwe manyeka na yo muntu ne yengombe tokonyona yengombe tumanye gona abantu babwate
amang'ana siasa bagocha kusaria kenyoro gate. Alright, and by the way, iga no rocha banya kenyoro na bara sobonge sana. Egente kenen kinale kukuboliga bwana assistant chief. Nkiura tebya banya kenyoro bago asoko ba omoyo gose ingana kiura batebya banya kenyoro bago chinga kiure chiga. Bono litangani nyasaye nero bwato kubwa. Intumwanya bantu anda anene tutakere kumutamira nyasaye mono. Tutiga kore bintu bunebi. Nyo eitoke na barogi baretete etoke na bantu babwate chinia cyabo chimbe goche se kenyoreke tigapagikeligwe eseritire nyasaye banyare gotigo borogi babwate banyare gotigo ebinde babwate bibe goche se kenyoro konya kokosa abantu baito be kenyoreke intoma etengo borogi mbore kirasi lakini mbora ika open buno bono bwa ikiro open nyebo karo borogi igo bono naji kusaba abantu baito bara iga nga baira ne chikanisa bamusaba nyasaye bwekene tibaende kanisa bosa igo ba kuri kanisa bacha koreta sanduki rocha basaba nyasaye bwekene abatorie egere bakanye keragocha bagene korobu mwakana kare. Thank you. By the way, cameraman ni ana bekorigereriga iga abantu na baichirega iga ne sanduki ito kwandire nyene nere igo cameraman ya ne nabeko eko kumulika uchiga iga na bokorra ine sanduki ekoroka nenke sana ne sanduki iga ne bwate enyama ime yere totara tibidishanga ne yomonto ne engombe ne yemboli tokanyita bairitina barobuga iga bache ekorwa amanganabo abira atatu akigorko njenguruko Moriasi bono narorire mwako mwite ko narorire amaitia beke isanu kimuntu atayo mubiro ime nanda baro ya batuche to basambe tukerima bagoja gucha nandi tukoria kabere ikenyo kenjini kirikiana njembo nya miuto arode kone bono igabuna achomwaje kukorari ekone keiga bono mwite omuntu esandu kitayo imepogwata kanyamari batu mbetari kitayo akini atuka sesani ya shindo kama maneno ya pesa maneno ya sentani ya shindo sana egaiga nabo tigatura nyora nindo chimona bodaboda gaiga oyomo nero gosinara kwana abira atatu singincha bana bodaboda no bako etia abantu ga mono sana nero tigara kwana tabyangi kyabo selita Victor Mumanyi numwana boda noche okorega sia bodaboda gaiga ntebyango gaiga ekinyoreke ngakyo kimaete na ande ngaki iganinka na amangana iga abaire mambiga boni ngakyo kunya kwana yose liga mani kare tukuna nekinyoru kya bakristo lakini ndo wane toli no gukumyo konene kare twanyoreke tukenga bune kya se kinyoreke bono etosinyire egete kwa kirorira enki ngaigwa igwera lingane liga na ande ngakyura ko tebyo moligereria o Inka TV emambiga yaboni amangana inanya igwera nyamache kare ni mugichi customer na igo ngaige ndokiri yose kirero chikirega naiga na intu twa chaka igo mocha kwa mocha gutira gocha. Alright, ndotibna abantu ba DCI abisaba DCI bachirega iga na baeliti tigaturarana barabara kora investigation ya bekara ba code elituma kugendera na uchunguzi eliye gokorwa emambiga yaboni gakorwa iga chinseme chiga chianyamache Masige West Ward.
Mugambi, familia rei. Family members. Solo viendo. Mono umurario ito aso kongana ndege tekeiga asebire biga niko tutembia mona sengencho kwariri enka TV kuro muchikonomba ko mwerio niko tora ase omuchi unyamache sub county tukaba Nyabite division Masige West kuruga ko manchumuriri kwigwira omonyene kwunaki abana kinyoro bakwanire kurende timbwati amange nyorana niko tol mutumno bukobesati bakamaye gabuna ego tiesiriti